juga para pengunjung masyarakat yang di sekitar masjid. Kamu lagi di rumah untuk segera menambah masjid karena acara itu segera dimulai. Atas segala perhatian kami ucapkan terima kasih. Anak-anak kamu para peserta supaya peserta pakai, kemudian pada saat acara satu tetap pakai masker. Ini kampret diambil, acara akan segera kita mulai dan informasi terakhir akan dibuka oleh Pak Bupati. Ada kebersamaan, kesabaran dari kita yang Ramadan, kami ucapkan ribuan terima kasih. Andani syukurillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Puji syukur sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan murah dan iradahnya sehingga kita masih diberikan kesehatan, umur panjang sehingga dapat berkumpul di dalam masjid yang kita cintai ini dalam rangka menyaksikan perlombaan musabaqah tilawatil Quran tingkat Kecamatan Musabe, Kabupaten Aceh Jaya. Selawat beriring salam, marilah sama-sama kita sanjung tinggikan keharibaan yang mulia baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Jambi Kabupaten Aceh Jaya tahun 2020. Saya percaya bahwa saudara-saudara dapat tugas dengan sebaik-baiknya sebagaimana yang ada kepada saudara-saudara. Semoga Allah SWT berbaik kepada semua. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tokoh adat masyarakat khususnya di Kecamatan Kusabi dan Kabupaten Aceh Jaya yang kami hormati saudara ketua DPRK atau yang mewakili, yang kami hormati anggota DPRK, yang kami hormati saudara camat وزين أخلاقنا بجاه القرآن وحسن أعمالنا بذكر القرآن وطيب وجوهنا ببركة القرآن ونور أبنائنا بنور القرآن ونجنا من النار بفرس القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم بحق الفاتحة ويا سر الفاتحة ويا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من عباده يغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحش والمنكر والضيوف المختلفة والشدائد والمحال ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إن هذا المرض جند من جنودك تصيب به من تشاء تصرفه عن من تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن جنودنا وعن أهلنا وعن أزواجنا وعن بلادنا المسلمين. فاحفظنا يا الله، فاحفظنا مما نخافه ونخاف، فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام